Om Shanti. Les nou prepar nou pou nou meditasion. Meditasion sesion 3, kot nou pou al medit lor noumem pou nou al realiz nou rol dan letan. Dan lapremier leson, nou ti al realize ki nou ete o nivo spiritiel, ki nou ete o nivo fizik e ki nou ete o nivo spiritiel. Dan ladeziem sesion, nou ti al dekouver kisannla nou apartenir, ki lemond nou apartenir, kot nou sorti pou vinn sir set ter pou zwe nou rol. Me la, dan latrwaziem parti, dan latrwaziem sesion, les nou fer enn vwayaz dan letan. E mo get mwamem kouma enn akter. E mo fer enn revi de tou mo rol ki mo'nn zwe lor later, long parkour ki mo'nn fer lor sa planet Ter la. Mo reviv mo lexperyans sir ter, pou mo kapav prepar mwa pou mo bann rol fitir. Alor, nou instal nou bien lor nou sez, nou inspire e expire pou permet nou repran kontrol lor nou panse, enn lenerzi ki pe briye deryer lefron e ki pe reyonn enn lenerzi spiritiel, enn lafors dan lekor an antie. Mo konsian de mo lekor, me mo egalman konsian ki mo enn lam andan sa lekor la, enn lavi. Mwa lam, mo pa apartenir a se mond fizik e a se kor fizik. Mo prezan dan se kor fizik, lor sa later fizik la, selman pou enn sertenn tan. Mo enn guest isi, enn invite. Mo an pasaz, mo enn vwayazer. Mintnan, les mo detas mwa avek mo lekor fizik, avek mo lespri, mo koumans detas mwa avek se kor fizik, pou mo kapav mie vwar mo rol dan letan. E mo detas mwa avek mo rol fizik, mo bann responsabilite fizik, ek mo lavi fizik, mo lavi familial, profesionel, sosial. Mo koumans detas mwa avek tousala, vedir mo koumans get tousala kouma enn spektater. Mo nepli res akter. Les mo pran pozision d'enn spektater. E lor lekran de mo lespri, mo koumans revwar mo film, mo bann rol, mo revwar mo drama. Mo kapav revwar sa bien e klerman. Mwa lam, mo koumans detase avek se kor e set ter, mo santi mwa pe fer enn vwayaz pe al lao. Pe al odela de tou seki e fizik. E depi lao, obzerv mwamem, mo rol. Mo koumans get mwa dan lepase. Mo koumans realize ki mo enn am ki fer enn long parkour lor later. Mo rapel enn moman kot tou ete parfe, pir, dan leta de perfeksion, o debi de sa gran drama de lavi. Kot nou tou bann am, nou kit le demer de lam, lamezon Bondie, nou desann lor later dan nou leta de perfeksion. Kot lemond ti parfe. Nou bann am, nou ti vini parfe, ranpli de bann kalite divinn. Nou ti bann divinite e nou ti amenn enn lavi ere, sete laz dor. Laz di gran boner, de gran rises, enn gran lasante. Kot nou ti pe viv an armoni, paradi sir ter. Sa lexperyans la pe remonte an mwa e pe redonn mwa sa boner la. Me apre laz dor, mo koumans rapel ki nou travers laz darzan. E ki malgre ki ti ena bann tipti degradasion ki nou opere o nivo de lam, enn ti bes denerzi, me lekalite divinn e lakonsians spiritiel ti touzour la avek nou. E nou touzour amenn enn lavi pir, enn lavi parfe, enn lavi de pe, de boner. Lemal pa ti existe, mem dan ladeziem parti de nou rol lor later. dan laz darzan. Nou'nn viv ere. E nou'nn fer gran progre lor later. Kan mo pe resouvenir, mo pe rerapel sa de laz ki mo traverse, laz dor e laz darzan, Satyug e Treta Yug, sa pe fer reveye an mwa tou mo bann kalite divinn de lorizinn. E sa pe permet mwa vwar lezot dan zot leta de perfeksion avek tou zot bann kalite divinn bien epanoui e bien itilize. Me apre, mo pe koumans rapel ki dan nou parkour, ler nou travers, ler mwa mo travers sa trwaziem etap de mo parkour, laz de kwiv, Copper Age, nou bann am, nou travers par enn bes denerzi e nou koumans rant dan linflians materyel. Depi dan konsians lam, nou koumans rant dan lakonsians di kor. E nou koumans ena boukou bann defo, bann fay, ki amenn nou ver bann bad karmas, bann move aksion. Nou egalman travers lexperyans de lasoufrans. E sa inn amenn nou a rekoumans pans Bondie e rant dan le semin de la devosion, semin lapriyer. Bondie inn avoy nou tou so sipor e sekour kan nou kriye dan lasoufrans. Boukou de mesaz inn avoy nou. Boukou de mesaze inn anvwaye. Boukou de semin inn ouver pou nou, pou nou retrouv nou spiritialite, pou nou retrouv nou verite. Me se lalwa de laplanet, se lalwa de liniver, lalwa di sanzman. La nou kontigne degrade e nou kontigne rant dan lasoufrans. La mo pe retrouv mwa la, dan sa dernie faz de mo parkour lor later, laz de fer, Iron Age, Kali Yuga. La mo pe bizin lite pou kapav pran kontrol lor bann organn fizik e so lavi fizik e lezot ki existe dan so lavi fizik. Nou tou pe bizin struggle, pe lite. Parski nou vinn feb, nou pena kontrol lor tou seki otour de nou. E le kri de sekour pe vinn ankor pli for de bann am ver Die. E li, l'Être Suprême, ki e osean damour, osean de pe, osean de la mizerikord, le bienfeter Kalyankari, li pe kontigne mem dan Kali Yuga, dernie faz, faz de kriz, pe kontigne donn nou lexperyans de so prezans, so sipor e so lenerzi. E malgre ki lam pe travers par boukou de moman difisil, de gran soufrans, me lespwar e lafwa touzour la e pe touzour esey rekonekte avek li. E kan nou ariv lafin de nou parkour lor sa later la, lafin de Kali Yuga, lafin de sa bann moman de gran kao lor later, moman de teneb, moman dobskirite, de nwarte, lanwit, kan nou ariv an plin nwit, lerla le soley de la konesans, lenerzi siprem, ariv le moman pou li, li intervenir, pou resarz nou batri, pou resikle tou. E la mwa lam, ki'nn realize ki mo ete e kisannla mo Kreater ete. Avek mo lespri, mo retourn ver mo demer dorizinn, ver lamezon dezam. Mo trouv mwa lam mintnan dan mo lakaz. Shanti Dham, le mond de pe. Mukti Dham, le mond de la liberasion. Mo trouv mwa dan le mond dezam, devan mo Papa Siprem, Letr Siprem, Shiva, Allah, lalimier siprem. Kom enn gran soley, li pe donn mwa tou limier ki mo bizin pou tir tou obskirite otour de mwa e ofon de mwa. So lenerzi pe desann an mwa, mo batri pe resarze e pirifie, e tou so bann kalite divinn pe repran plas an mwa. Mo'nn rekonekte avek li e mo'nn reeklere. Mo an inion avek Let Siprem. Mo prop zistwar inn vinn kler. Mo pase ekler, mo prezan ekler e mo fitir ekler devan mwa. Mo enn am eklere ansam avek Bondie. Tou dousman, mo reamenn mo konsians di mond spiritiel ver lemond fizik. Tou dousman, mo repran konsians mo lekor fizik ek sa planet fizik la, ek tou mo zistwar ki pe deroule dan sa moman prezan de laz de fer. E mo pe trouv mwa mintnan pre pou rant dan laz de la konflians, laz de la realizasion e de la limier. Inspire e expire pou konplet nou vwayaz. Om Shanti. Vwala, sete nou trwaziem sesion ki nou konplete avek sa meditasion baze lor laleson nou parkour lor later, nou vwayaz sir ter. Mo remersie zot pou zot prezans dan sa trwaziem kour la, e nou pou retrouv zot mintnan mardi prosin. Zot ena lewikenn pou kapav pratik sa vwayaz la dan zot lespri. Nou apel sa le vwayaz de la realizasion de swa, nou travers le parkour, nou fer le chakra dan nou lespri. Right? Alor, donk, mo swet zot enn tre bon wikenn. Nou pou rezwenn mintnan mardi matin. Om Shanti.